mejuah-juah man banta kerina, ngawan perpulungen ni Tuhan, GBKP, Majelis Runggun, Rumah Kabanjahe. Sikataken bujur man Tuhan, i bas wari si sendah enda, wari Minggu, tanggal 14 Juni 2020. Tetap kita lit i bas keadaan sehat ras mejuah-juah. Enda erdandanken perkuah ate Tuhan. E maka enggo seh me waktuna genduari enda guna kita ersembah man Tuhan, i bas kebaktin Minggu Trinitatis wari si sendah enda. Ersikap kita i tengah-tengah jabunta, e maka sipesikap pe Pustaka Si Badia, Kitab Ende-enden, rikutken pe liturgi panduan si enggo ibagiken ku tengah-tengah jabunta sekalak-sekalak. Terpujilah gelar Tuhan, mari erkebaktin kita i bas wari sendah enda. Amin. Mari dage, mengkat kita ku bas kebaktin mingguta bas Minggu Trinitas enda. Si pemena lebe, mengkat kita ku bas kata pengalo-ngalo, bage pe ras mo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus. Selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo si pemena, e maka i bas kebaktin Minggu, bage pe ras perpulungen jabu-jabu i bas masa pandemi COVID-19 enda. Maka bas kebaktin Minggu i bas masa pandemi COVID-19, teremna si pulung, e mekap 146 kalak, kolekte kantung hitam, lit buena 1.151.000, kolekte persembahan kantung merah, lit buena 15.000. Seterusna, kerna perdalanen perpulungen jabu-jabu minggu-minggu si lepas i bas masa pandemi COVID-19, e mekap teremna si pulung, lit buena 42 kalak, kolekte lit buena 379.000. Seterusna, tanda meriah ukur. Erkiteken tergejap keleng ate Tuhan nandangi senina ras turangta, keluarga Roni Asmadi Purba, perpulungen jabu-jabu siwa, maka acara buka kunci rumah enggo erdalan alu mehuli, e maka ipersembahkenna duit lit buena 300.000, enda gunana guna kas perpulungen jabu-jabu siwa 100.000 rupiah, guna kas runggun 50.000 rupiah, guna kas serayan Tuhan 100.000 rupiah, guna kas Moria perpulungen jabu-jabu siwa 50.000 rupiah. Si peduaken tanda meriah ukur, e mekap i bas keluarga Pertua Emeritus Bapa Japet Purba, perpulungen jabu-jabu siwa. Erkiteken ia lit sada keluarga lit i bas tetap sehat ras mejuah-juah, igejapkenna enda bekas pengarak-ngarak Tuhan, maka ipersembahkenna duit lit buena 300.000. Gunana e mekap si pemena, guna kas runggun 100.000 rupiah, guna kas perpulungen jabu-jabu siwa 100.000 rupiah, bage pe guna kesejahteraan pendeta runggun, Pendeta Kristiani Beru Tarigan 100.000 rupiah. Momo seterusna, kerna persepuluhen. Persepuluhen keluarga Pertua Bapa Tea Sinuraya, perpulungen jabu-jabu enem, e mekap i bas bulan April, lit buena 200.000 rupiah. Bage pe i bas bulan Mei, lit buena 200.000 rupiah. Seterusna, i bas kebaktin Pekan Doa GBKP tahun 2020, maka i bas masa pandemi COVID-19 enda, ilakoken Pekan Kebaktin Doa GBKP tahun 2020, menaken sektor 1 seh 9, maka lit buena si pulung, e mekap 66 kalak, janah kolekte lit buena 925.000. Seterusna, e mekap kerna kebaktin KKR keluarga Pertua Bapa Tea Sinuraya, i bas masa pandemi COVID-19 enda, maka lit si pulung teremna 34 kalak, kolektena lit buena 115.000. Terjeng enda momonta. Bengket kita ku bas kata penaruh. Meriah ukurta pulung i bas mengketi kebaktin Minggu Trinitas enda. E me minggu i ja gerejanta ngecapken keleng ate ras pengarak-ngarak Dibata arah pengidahta kerna Dibata si telu sara. E me Dibata Bapa, Anak, ras Kesah Si Badia. Minggu enda iajuk kita nggejapken kiniersadan Dibata, alu nehken padanNa si ibereken arah Dibata nepa doni ras isina, seh ku karya keselamatenNa arah Tuhanta Jesus Kristus. Ras bage pe penemani Kesah Si Badia seh ku pendungi jaman. Guna kita bengket ku bas perpulungen, bas kebaktin mingguta minggu enda, mari dage radu ras kita rende, ibabai song leader ras organista kita. Mari dage sibenaken kebaktinta enda. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus Tuhanta, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Kejuah-juahen jadi sikerajangen kalak si ngerembakken dirina ras Dibata, bage pe si njaga kiniersadanna ras Dibata. Kekelengen ras kemulian Dibata si nemani kegeluhenta, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Tapi aku, kuendeken kap puji-pujinku man bandu, kubahan me persembahenku man bandu, janah kusehken ateku kai si enggo kupadanken, sebab i bas Kam nari kap rehna keselamaten, Tuhan. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia arah ende-endenta nomor 311 ayat 1. Pujin man Dibata Bapa, Anak ras Kesah Si Badia. Dibatanta erdolat dingen erkuasa, enggo itepaNa langit ras doni, rikut ras kerina isina alu mehuli. Ipuji kami Kam, Tuhan, Kam Dibata si erdolat dingen erkuasa. Jesus Kristus si enggo reh ku doni enda, reh Ia maba perdamen ras keselamaten arah kematen i kayu persilang. ItalukenNa kematen jenari nangkih ku Surga guna nikapken ingan man manusia. Ipuji kami perbahanenNdu si mbelin, kematenNdu nelamatken kami si erdosa. Dibata tetap njagai dingen mereken kepentaren man banta arah Kesah Si Badia, seh maka la kita melumang dingen talu ibahan doni enda. Ipuji kami Kam, Tuhan, gegeh ras kepentarenNdu ka, si erbahan kami ngasup naluken perbeben doni enda. Sipenangkih puji-pujinta man Dibata si Telu Sada alu ngendeken ende-endenta nomor 399 ayat 1. Kinata kegeluhen manusia. Dibata enggo ncidahken kemulianNa, mereken perkuah ateNa arah Jesus Kristus, ras njagai kegeluhenta arah Kesah Si Badia. Sebab sigejap nge ndia pendahin Dibata e i bas kegeluhenta, paksa teneng sibenaken. Mari tole siakuken dosanta arah ende-endenta nomor 417 ayat 1. Yesus Tuhanku, alas Itandai Dibata nge manusia i bas kinilangasupenna ngerembakken diri man Dibata si Badia. Maka nina, "Kutamaken me undang-undangKu ku bas pusuhna, janah Kusuratken me ku bas ukurna." Tole nina, "Kulupaken me dosa-dosana ras perbahanenna si jahat." Bagem nina Dibata man banta kerina. Amin. Si penangkih pujinta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, arah ende-endenta nomor 423 ayat 1 saja. Ngoge Kata Dibata bagin si pemena. Kata Dibata bagin si pemena e me ibuat i bas kitab Amos, Amos 5 ayat 6 seh 14. Amos 5 ayat 6 seh 14, padan si ndekah. I jenda mari siogeken secara responsoria. Aku kari ayat genep, kam kari ayat ganjil. Kata Dibata bagenda, Pendilo gelah jera. Dahilah Tuhan maka kam nggeluh, adi lang, desken api si gurlah me Ia, maka meseng ibahanNa bangsa Israel, meseng me anak kuta Betel ipan api e, janah ise pe la ngasup nipetisa. Cilaka me kam, o kam si nalihken kebujuren si pentar jadi nggeluh, dingen njempesken kebenaren ku taneh. Tuhan kap si njadiken bintang-bintang, bintang Kartika ras bintang Timur. IsalihkenNa kegelapen jadi suari, suari jadi berngi. IlebuhNa lau lawit, jenari iamburkenNa ku doni. GelarNa e me kap Tuhan. Kalak si mbisa ikernepkenNa, benteng-bentengna iradaskenNa. Segat atendu man kalak si pang alu terus terang mandang kam, dingen nembeh atendu man kalak si nuriken si tuhu-tuhuna i bas pengadilen. Kalak si musil-musil itindihndu janah ipaksandu ia mereken pagena. E maka aminna enggo pe ipajekkenndu rumahndu gedung batu, labo pagi kam ngianisa. Enggo pe isuanindu peken anggur si mejile, labo pagi inemndu lau anggur e. Kueteh nge uga belinna dosandu, janah uga lalana kejahaten si ilakokenndu. Kalak bujur itindihndu, ngalo duit sisip kam, janah iolang-olangindu kalak musil, maka ola datca kebujuren i bas pengadilen. E maka i bas paksa si bage, sip saja kalak pantas, sebab paksa jahat kap e. Daramilah si mehuli, ola si jahat, maka kam nggeluh. Adi bage, Tuhan Dibata si Mada Kuasa tuhu-tuhu rembak ras kam, bagi si ikatakenndu rusur. Seh i jenda kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Perpulungen ni Tuhan, ope denga kita megiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami i bas kemulian Surga, ngataken bujur kami ku adepenNdu, o Tuhan, i bas pengarak-ngarak dingen penemani Tuhan i bas berngi si gelap. Enggo ipemedakkenNdu kami i bas wari si mbaru enda, wari si badia, guna kami ngendesken kegeluhen kami ku bas perkuah ate Tuhan. E maka i bas kerina ende-enden pujin kami. Enda jadilah kemulian i bas gelar Tuhan. Bage pe ertambah-tambah keriahen ras kemalemen ate i bas kerina anak-anakNdu. Dage, o Bapa, i bas waktu si kentisik enda, ate kami ngaloken KataNdu si meherga. Sampati kami, Tuhan, alu gegeh kuasa Kesah Si Badia, si ringan i bas pusuh perukuren kami enda, gelah KataNdu enda tangkas ierti kami, dingen ipengasupNdu pe kami guna ndalankenca i tengah-tengah kegeluhen kami. Reh kami ertoto man baNdu i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan. I bas minggu enda, si jadi oratenta e me kap erpalasken ku bas kitab Matius bindu 12, ayat 15 seh ayat 21. Matius bindu 12, ayat 15 seh ayat 21. Bagenda si isuratken i bas Pustaka Si Badianta. Kenca ieteh Jesus sura-sura kalak Parisi e, lawes Ia i bas rumah pertoton kalak Jahudi e nari. Nterem kalak si ngikutken Ia. IpepalemNa kerina kalak si penakiten. Jenari ipersingetina, gelah man ise pe ola turiken kerna Ia. Si enda jadi gelah seh kai si enggo ikataken Dibata arah Nabi Jesaya nina, "Enda me persuruhenKu si enggo Kupilih, Ia me si Kukelengi dingen si ngena ateKu. Kubereken me KesahKu man bana, janah ia me si meritaken kebujurenKu man kerina bangsa. Tapi labo ia pagi rubat, ntah serko, bage pe labo ia ngerana alu sora megang i pasar si meriah. Buluh si enggo mbeltuk la ipenggelkenna, lampu si milep-ilep la inimpetina. La ia erngadi-ngadi seh menang ibahanna keadilen e, janah i bas ia me kerina bangsa-bangsa erpengarapen." Ia, seh i jenda me pengogen Kata Dibata, senina ras turang kekelengen ni Tuhan. Iarapken kami pe maka kita kerina i bas keadaan sehat ras mejuah-juah. Amin gia i bas situasi pandemi COVID-19 enda. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan, si jadi tema i bas minggu enda e me kap persuruhen pilihen Dibata. Erpalasken kerna kitab Matius bindu 12 ayat 15 seh 21 enda ndai ipetangkas me kerna ise kin Jesus e situhuna. Jesus me si isembah kita, ertoto pe kita i bas gelar Jesus, tapi ternyata perlu tetap isungkun man banta, iorati kita, bahkan sievaluasi, uga kin penandaita kempak Tuhanta Jesus Kristus e. Adina kerna pengakun, tetap nge lit pengakun kinitekenta, mpetangkas maka situhuna secara bahasa, secara ungkapan, bahkan hafalan, sieteh kap ise Jesus e i tengah-tengah kegeluhenta. E maka ternyata i tengah-tengah jelma si nterem e pe, perlu ka pe ipetangkas ise dage Jesus e situhuna. Iperhadapken ras kalak Parisi si labo tek nandangi Jesus, janah katawari paksa pe ersura kin ia guna ndarami kesalahen Jesus. Adi enggo datna kesalahen e, iaduken me ia, e maka ibunuh me ia. Ku je me sasarenna kalak Parisi enda, sebabna ianggapna maka Jesus enda me maba sada ajaran si mbaru si sangat berbeda ras pemahamen si sedekah enda, ya, i tengah-tengah masyarakat, terlebih pe si megiken kerna pengajarenna. Paksa si e, i bas rumah pertoton kalak Jahudi, Jesus mpepalem sekalak sembelah tanna si enggo kesip perban mate serapen i bas wari Sabat. Nah, jadi adi lit sura-sura si la mehuli memang kempak Jesus, si kin erpalasken undang-undang, enggo tepat kal akap Parisi banci njebak Jesus. Sebab i bas wari Sabat, labo ka banci idahiken dahin kai pe. Ya. E maka asum si e pas kal wari Sabat, i je me Jesus erbahan tanda sengget ntah pe mpepalem kalak si enggo sembelah kesip tanna. Erkiteken perbahanen Jesus enda me ndarat kalak Parisi e, arih-arih me ia i je uga carana gelah banci munuh Jesus. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan, i tengah-tengah kepatuhan Tuhanta Jesus Kristus kempak kai si isuruh Bapa si idahikenNa i bas doni enda, tantangan perbeben si seh man baNa e pe mberat kal. Ya. Biasana adina lit tugas, tapi lingkungan sangat mendukung, enda labo mberat dalankenca. Tapi adina lit sada tugas, lingkungan la mendukung, wah, enda tentu jadi perbeben, jadi tantangan si mberat. Bage me asum si e kai pe si ilakoken Jesus, banci enda jadi pandangen pe i lebe-lebe kalak Parisi, langsung enda, uga ka nge enda kerna undang-undang si sedekah enda berlaku. Uga ka nge enda pengajaren si ibahan Jesus e, enda pengajaren si mbaru enda. Selama enda labo lit bage pemahamenta, bage-bage lalap mahanca ia arih-arih guna munuh Jesus. E maka tangkas kal ituriken Jesus maka Ia me persuruhen pilihen Dibata. Enda uga ka nge enda jelma si nterem, terlebih kalak Parisi, guna nanggapisa. Ya. Bahkan kalak Parisi enda ersura ia, ola min ia erbahan pengakun si bagenda i lebe-lebe jelma si nterem. Sebabna banci ka kari reh teremna kalak si tek nandangi ia, reh teremna kari kalak si ngikutken ia, em ate kalak Parisi enda lang. Tapi e me si ipetangkas Tuhanta Jesus Kristus, maka Ia me kap persuruhen pilihen Dibata, enda si iangkatken langsung jadi tema i bas minggu enda. Engkai maka enda harus ipeseh, senina ras turang kekelengen ni Tuhan? Sieteh maka sedekah Tuhanta Jesus Kristus erbahan tanda sengget ntah pe mpepalem kalak i bas penakiten, lit kap bahasana rusur. Ola kata-kataken man ise pe. Ya. Bage rusur ikatakenna, ola kata-kataken man ise pe. Tapi ternyata sekali enda harus ipetangkas, sebabna harus tergenepi si isuratken i bas kitab Nabi Jesaya bindu 61. Enda me persuruhen si enggo Kupilih, Ia me si Kukelengi dingen si ngena ateKu, Kubereken me KesahKu man bana, janah ia me si meritaken kebujurenKu man kerina bangsa. Jadi, alu bage ibelaskenna mis tergenepi si isuratken Nabi Jesaya. Penggenapan demi penggenapan memang tetap perlu. Gelahna memang i bas diri Tuhan Jesus e me penggenapen kai si isuratken i bas pengharapan mesianis nina i bas padan si ndekah. Nubuat Nabi Jesaya enggo igenepi i bas Jesus Kristus. E maka kai pe la ngasup ngolangi Jesus e, i bas Ia ndahiken dahin si enggo isehken Dibata Bapa man baNa. Jelma si nterem pe la banci ngolangisa. Bahkan sura-sura i bas dirina pe memang murni guna nehi kerna kai si isuruh Bapa. Perpulungen si nikelengi kami i bas gelar Tuhan. Ndai enggo arih-arih kalak Parisi e guna munuh Ia. Kenca ieteh Jesus sura-sura kalak Parisi e guna munuh Ia, lawes me Ia ku bas rumah pertoton kalak Jahudi e. E maka nterem kalak si enggo ngikutken Ia. Tetap Ia erdahin. IpepalemNa kerina kalak si pinakiten, ya, ertina la Ia ngadi guna nehken kai kin si arus idahikenNa i tengah-tengah doni enda. Ngatakenca, kai si ibahanNa e labo guna terberita gelarNa, tapi sada prinsip dahin-dahin penggenepen. Dahin-dahin memang si arus idalankenNa sue ras kai si iarapken Bapa i tengah-tengah kegeluhenNa. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan, Dibata tetap ncidahken keleng ateNa ku tengah-tengah kegeluhenta, tinepaNa ras doni enda pe. Nai-nai nari ngasa genduari enda pe. Kata ngasa genduari enda pe iperhadapken kita ras situasi pandemi COVID-19 enda. Ya. Wari Jumat berngi enggo menda rapat BPMR karna sibegiken nge pemindon sora i bas kam kekelengen ni Tuhan, perpulungen ni Tuhan. Enggo min kita banci kebaktian bas gereja. Ibegiken, icakapken, isepakati. Jumat berngi ercakap rapat BPMR, Sabtu karaben, tanggal 6. Ya. I je me maka status Kabupaten Karo enggo ka zona merah. E maka hari Minggu langsung tanggal 7 jam 2 ciger. I je me ilakoken pertemuan i bas moderamen nari pe ras kerina pendeta-pendeta BPMR pe, Rayon Gugung enda siwah klasis via Zoom, icakapkenlah. Ya, gelahna banci min kita bersepakat untuk seragam kebaktian i rumah bagi biasana. E maka labo nari surung pe ercakap audiensi ku kantor kepala desanta, ya, karena memang bage cepat tahap-tahapna kerina ternyata, bagenda denga si mehulina. Harapken kami maka kerina kita man bandu ka ngawan perpulungen ni Tuhan, situasi pandemi tetap megegeh kita, ya. Situasi pandemi bagenda tetaplah paguh kinitekenta i tengah-tengah jabu bage. Ola lupa tetap kita ersembah man Tuhan, ertoto, erbahan kebaktian, enda banci mpegegehi kita sebab lenga bo banci kita nterem-nterem pulung genduari enda. Nah, jadi adina kin memang Dibata mehuli nai-nai nari ngasa genduari enda, la kita banci ngatakenca dalam situasi pandemi enda ntah lanai bo keleng ate Dibata doni enda. Lit nge masa-masa kecedan memang i tengah-tengah doni enda. Tapi harus tetap kita meyakini bahwa i bas si e pe Dibata tetap erdahin guna tinepaNa i bas doni enda. tetap guna nehken si mehuli. E maka kekelengen ni Tuhan, i bas jaman-jaman si nai ka pe ipake Tuhan me suruhenNa. Persuruhen, pilihen Tuhan, guna tetap meritaken pengarapen, guna tetap meritaken berita-berita si mehuli. Kejahaten tetap berdampingan ras kebaikan. Tapi uga peran, ya, kalak si enggo erkiniteken man Tuhan, si pemena lebe tentu i jenda, ise kin persuruhen Tuhan e, adi secara khusus, tentu enda banci mengacu ku bas serayan Tuhan. Uga kita sedekah enda tetap mereken motivasi ras mereken usihen ku tengah-tengah ngawan perpulungenta, maka kita lebe selaku serayan Tuhan tetap jadi jabu si kin tetap teridah, jabu si ersada arih terlebih guna ersembah man Tuhan. E maka genduari enda kerina kalak si tek nandangi Tuhan, sue ras si isuratken i bas 1 Petrus bindu 2 ayat 9. Tapi kam e me bangsa pilihen, imam-imam raja, bangsa sikerajangen Dibata, anak-anak Dibata si ipilih, guna meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. Dibata enggo ndilo kam ndarat i bas si gelap nari ku bas terangNa si lanai kelanglang ulina. Lanai bo enda mengacu hanya ku bas hal serayan Tuhan ngenca. Tapi kerina kalak si enggo ngakuken Jesus Kristus e jadi Juru Selamatna, kita kerina enggo ikut guna meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mehuli i tengah-tengah kegeluhenta. E maka i bas Minggu Trinitatis genduari enda, i bas wari sendah enda, marilah tetap sipahami maka Dibata si sada e alu telu peran i tengah-tengah kegeluhenta enda tetap terkuasa. Sitandailah maka Dibata e pe enggo erdahin i bas doni enda, erdahin ka pe guna nelamatken kita manusia si erdosa. Alu bage genduari kitalah. Alu cara kai dage tole banci idalanken kita, guna kita me enda maba berita si man pesehenken. Pesehlah berita-berita si mehuli, sebab paksa genduari enda melala kal berita-berita si lanai mehuli. Paksa genduari enda melala kal berita-berita si banci jadi ikataken mengancam ketenangan, mengancam kenyamanan, apai ka i bas status zona merah. Ya, enggo banci jadi sada ancaman, bagi tempa jadi sada kebiaren bage. Tapi enda ngatakenca maka man banta kerina ngawan perpulungen ni Tuhan. Dibata si itandai kita e me kap Dibata si tetap mehuli. Dibata si makeken kita kerina pe guna tetap mpekena-kena kerina tinepaNa alu mehuli. Alu bage, tetap siberitaken berita si mpeturah pengarapen, tetap sipeseh kerna berita-berita si mehuli, gelah radu ras kita tetap megegeh i bas erkiniteken ras Tuhan. Mari ras kita ertoto. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, KataNdu si meherga si enggo ialoken kami i bas paksa enda. Tuhan, tetap si mpegegehi kami dingen si mpengasup kami. Penandai kami kempak Kam, tetap ipepayo i tengah-tengah kegeluhen kami. Alu bage tetap Kam ingan kami erpengarapen, tetap kami erlebuh man baNdu i bas kerina situasi kegeluhen kami. Bujur Bapa i bas KataNdu si meherga, janah reh kami ertoto erpengarapen man baNdu, i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Marilah radu ras kita ngakuken pengakun kinitekenta, raduken kerina kalak si tek i belang-belang doni enda i bas kerina paksa, nintalah dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i doni si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna ras kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari ersikap kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata i bas kita nehken persembahen enda e me kap ibuat i bas 1 Kronika bindu 29 ayat 17. Bagenda kata Dibata, "Kueteh maka Kam si nguji pusuh peraten dingen meriah iakapndu ras bangsa si ertutus ate. I bas pusuh peraten si bersih ras bujur, meriah ukurku merekenca enda kerinana man bandu. Janah kuidah kuga bangsandu si enggo pulung i jenda, alu meriah ukur maba persembahen-persembahen man bandu." Tupung si pepulung persembahenta, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 102. Bagin si pemena saja. Mari dage siendesken persembahen ras syafatta, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, ise kin kami enda maka lit gegeh i bas kami lako mere man bandu? Tangkas tuhu-tuhu igejapken kami, kula tendi ras kerina kiniliten kami, ialoken kami i bas Kam nari. E maka Bapa, tanda meriah ukur kami enggo iendesken kami sada bagin ku bas tanNdu. Pasu-pasu Tuhan, gelah arah persembahen enda pe tetap terpuji ras ermulia gelar Tuhan. Ipakeken gerejaNdu guna pebelangken Berita Si Meriah i tengah-tengah doni enda. Tambahi man kami gegeh Tuhan, pengertin janah pasu-pasuNdu, guna kami tetap ngasup ngendesken persembahen kami bagi si ngena iakap Kam. Bage pe Bapa si tading i bas kami, ajarindu kami guna makekenca, sentudu i bas peraten Tuhan, gelah i bas kerina kiniliten kami si rehna i bas Kam nari, gelarNdu tetap terpuji. Bapa kami si ni Surga, meriah dingen malem ate kami, o Tuhan, sebab enggo ioge kami, ibegiken kami i bas momo kerna perdalinen kebaktin i tengah-tengah jabu-jabu ngawan perpulungenndu, GBKP Majelis Runggun Rumah Kabanjahe enda. Tetap erbahan perpulungen jabu-jabu PA ras kebaktin Minggu. Tuhan tetap pegegehi kerina kiniteken kami anak-anakNdu, alu bage Bapa tetap ersada arih kami i tengah-tengah jabu, guna muji ras mpebadiaken gelar Tuhan. Bapa kami si ni Surga, i bas paksa enda pe, o Tuhan, ertoto kami, ngendesken kerina kekelengen kami, e me kap ngawan perpulungenndu. Tuhan tetap si njayamsa, mereken kesehaten, gegeh ras kengasupen. Ipasu-pasu Tuhan jabuna. Bapa, nande ras anak-anak pe tetap nggeluh ersada arih. Dahin-dahin si nidahikenna si tep-tep wari Bapa ipasu-pasuNdu, Tuhan mereken rejeki, simpar ku tengah-tengah jabu ngawan perpulungen ni Tuhan. Bage ka pe i bas paksa enda, o Bapa, ertoto pe kami ngendesken kerina jabu kemahenNdu. Tuhan, Kam tetap si masu-masu kemahenNdu ras keluarga, Nora, Naras, ras anak-anak pe tetap iarak-arak Tuhan. Terlebih Bapa, tetap Kam si mereken, maka jabu kemahenNdu pe tetap jadi usihen i tengah-tengah situasi pandemi enda, guna banci tetap kami menjalin komunikasi ras ngawan perpulungen ni Tuhan, mereken semangat, alu bage radu megegeh kerina kami ras ngawan perpulungenNdu pe i bas situasi si bagenda rupa. Bapa kami si ni Surga, bage ka pe i bas paksa enda ertoto kami, ngendesken kekelengen kami keluarga senina turang kami, Roni Asmadi Purba. Igejapkenna kerna perkuah ate Tuhan ku tengah-tengah jabuna. O Bapa, Tuhan Kam tetap si masu-masu kegeluhen jabu kekelengen kami enda. Tetaplah bereken ia kesehaten ras kejuah-juahen sada jabu. Dahin-dahin si ndahikenna pe ipasu-pasu Tuhan, alu bage Bapa simpar pemereNdu rejeki ku tengah-tengah jabu kekelengen kami enda. Bage ka pe tengah-tengah jabu tetap ersada arih, guna tetap mpepaguhi kiniteken nandangi Tuhan. Bage ka pe i bas paksa enda endesken kami, e mekap keluarga kekelengen kami, kemahenNdu pertua kami, Pertua Emeritus Bapa Japet Purba. Tuhan, igejapken kemahenNdu enda sada jabu kerna perkuah ate Tuhan, si mahanca tetap ia sehat ras mejuah-juah sada jabu. O Bapa, i bas kinituanna, e mekap kerna kemahenNdu enda, Tuhan tetap mereken keriahen ras kemalemen ate i tengah-tengah kegeluhenna bage pe jabuna. Tuhan tetap si masu-masu kemahenNdu enda sada jabu rikutken anak bage ka pe kempu-kempuna. Alu bage tetap terpuji gelarNdu si badia i tengah-tengah kegeluhen kemahenNdu enda. Katawari paksa pe tetap ia ermalem ate sebab Tuhan masu-masu kegeluhenna. Simpar pemereNdu Bapa ku tengah-tengah jabu kemahenNdu enda, Pertua Emeritus kami. Bapa kami si ni Surga, i bas paksa enda pe ertoto kami ngendesken pemerintah kami. Pemerintah Kuta Rumah Kabanjahe, pemerintah Kabupaten Karo, pemerintah pusat. Tuhan, Kam tetap erdahin arah pemerintah kami. Berekenlah tetap ia sehat ras mejuah-juah. Kepentaren si rehna i bas Tuhan nari ngiani pusuh ras perukurenna. Alu bage Bapa, kai pe si niukurkenna si nibahanna, tentu enda guna kiniulin i tengah-tengah masyarakat. Bage ka pe, o Bapa, ertoto kami, gelah Tuhan tetap si masu-masu jabuna, alu bage tetap ia ngataken bujur man Tuhan, sebab Tuhan enggo masu-masu jabu rikutken pendahinna selaku pemerintah. Bapa kami si ni Surga, iinget kami pe kekelengen kami si tetap erjaga i bas gerbang kuta Rumah Kabanjahe. Tuhan tetap bereken semangat man bana. Tuhan tetap mereken kesehaten ras kejuah-juahen, bage pe rejeki. I bas ia enggo mereken dirina, waktuna, ipasu-pasu Tuhan. PakekenNdu kerina relawan si erjaga i bas gerbang kuta Rumah Kabanjahe enda, guna tetap Bapa njagai kuta Rumah Kabanjahe aman, dame, bage ka pe terhindar i bas wabah COVID-19 enda. Bapa kami si ni Surga, tetap kami ngendesken kerna situasi doni enda si paksana iderpa wabah COVID-19. Terlebih kerna Kabupaten Karo si paksana genduari enda zona merah. Tuhan tetap mereken ketenengen man kami, alu bage tetap kami erpengendes erlebuh man Tuhan, ipakeken kami pe protokol kesehatan, alu bage Bapa, arah si enda kerina, dalanna Tuhan tetap njagai kegeluhen kami. Bapa kami si ni Surga, kerina si enggo muat bagin i bas pelayanen kebaktin wari Minggu si sendah enda. Tuhan si masu-masu. Ermulialah gelarNdu Bapa, terpuji gelar Tuhan. Alu bage kerina anak-anakNdu si enggo muat bagin i bas kebaktin wari si sendah enda pe ngaloken kemalemen ate si rehna i bas Tuhan nari. Aktivitas kami wari si sendah enda, Tuhan tetap masu-masu. Terpuji ras ermulialah Kam, o Bapa, i tengah-tengah kegeluhen kami i bas wari si badia enda. Reh kami ngendesken persembahen ras pertoton kami enda, i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mari sisehken perpadanenta man Dibata. Dibata me si mereken kegeluhen, jenari iberena kegeluhen si mbaru man bandu arah Jesus Kristus, janah tetap ipelimbaruina gegehndu arah Kesah Si Badia. Padan aku, Tuhan, ateku ngergaken kegeluhen si enggo iberekenNdu. Erpadan aku, Tuhan, tetap ngusih perbahanenNdu si enggo ituduhkenNdu i bas Jesus Kristus. Erpadan aku, Tuhan, tetap makeken kepentaren si enggo ituduhkenNdu arah Kesah Si Badia. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 212, ayat si pemena. Marilah radu ras kita ertoto i bas pertoton Tuhan, nintalah dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami dulu si ilat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berelah perukuren ras kinitekenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage ngasup kam njagai dirindu, bage pe njagai persadanndu ras perpulungenna i bas keleng ate. Guna si e alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Kemalemen ate si rehna i bas Dibata nari, si la terukuri manusia. E la si ngarak-ngarak kegeluhenndu erpalasken persadanndu ras Kristus Jesus. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina perpulungen ni Tuhan. Terpujilah gelar Tuhan. Amin.